Ирыхъӕуы сбӕрӕг кодтой Хуыцауы дзуары бон. Ацы бон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сфыцынц бӕгӕны, скӕнынц ӕртӕ кӕрдзыны. Дзуары бынмӕ ӕрбахӕссынц адджинӕгтӕ дӕр. Адӕм Дунесфӕлдисӕгӕй фӕкурынц зӕххон хӕрзтӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабыр цард. Раздӕр бӕрӕгбон ахсджиаг уыд ӕрмӕст Ирыхъӕуы цӕрджытӕн. Ныр дзуары бынмӕ бакувынмӕ ӕрбацӕуынц Ирыстоны алы къуымтӕй. Уый ма канд нӕ республикӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейӕ дӕр. Тыхджын дзуар у, ӕртӕ дзуары дзы ис, Хуыцауы дзуар, Уастырджи дзуар ӕмӕ Ног дзуар ӕмӕ алкӕмӕн дӕр Хуыцау фехъусӕд ӕмӕ хорздзинӕдтӕ цӕмӕй адӕммӕ цӕуой, уымӕй курӕм. Ирыстон мидӕг нӕ, фӕлӕ бӕстӕ цӕмӕй сабыр уа, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы бамбарой, уымӕй курӕм. Хуыцау, табу дӕхицӕн, мӕнӕ тыхджын дзуар у ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хызгӕнӕг уӕд. Тӕккӕ уже хонынц Ирыхъӕуы дзуар нӕ, фӕлӕ горӕты дзуар, уый цӕг у. Горӕты ардыгӕй рацыди ӕмӕ горӕт Табуафси, ӕрбацӕут, бынӕттӕ рӕсугъд, сыгъдӕг бынӕттӕ ӕмӕ кувут, кувут.